muchas veces. Continuamente después de cada vez que pongas una barca, ir girando, y te puedes fijar en las patitas, en las puntas de los remos, cómo se vayan creando unos palitos como de leña en la fogata. A ver, yo me estoy guiando por dónde poner, por dónde no, en la fogata, en los palitos de la fogata. Así quedaría esta